بسم الله. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الحمد لله. 15-гӀа терхьа а дӀадели вай. Тховсалера хьехам вай цхьацца вежарша дина долуш долу хаттарна хьокъехь хир ду. Марха духа ца духа хаттар ду, сигерг озаро дохадо, ца дохадо. Цу хьокъехь Ӏелимнаха хӀун боху хьахор ду вай. فإن شرب الدخان محرم بالكتاب والسنة. Ӏелимнаха боху, сигерг озар хьарам хилар сецна ду Къуръанций, пайхамар суннатций, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. لما يترتب عليه من المضار المهلكة, адам хӀаллаквеш, цо зе деш хилар бахьана долуш. والعواقب الوخيمة, чӀогӀа гӀо чаккхе а цо хуьлуьйту дела, гӀо тӀаьхье а цо хуьлуьйту дела, оцу сигерг озаро. Къуръан чохь боху Дала: يسألونك ماذا أحل لهم. Хьоьга хоьтту цара шайна хьанал хӀун ду бохуш. قل, ахь дӀаалахь оцу шен лайшка, боху пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Аллаху: أحل لكم الطيبات. ЦӀена мел йолуш йолу хӀума ша ерриге а хьанал ю шуна. وقال تعالى, кхечанхьа боху Аллаху Къуръан чохь: يا أيها الذين آمنوا, хӀай иман диллина нах, كلوا من طيبات ما رزقناكم, оха шайна делла долуш долчу рицкъанах хьанал дерг дуийла аша. واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون, Аллахьан шукур деш хуьлийла шу, оцу Аллахьан Ӏибадат деш шу далахь. وقال عز وجل مخبرا عما بعث لأجله رسوله صلى الله عليه وسلم, шен элча ша вахийтар бахьана хьахдеш Къуръан чохь боху Дала: ويحل لهم الطيبات, Делан лайшна Дала хьанал динарг хьанал деш. ХӀун иза? ويحل لهم الطيبات, цӀена дерг хьанал деш ву и царна, ويحرم عليهم الخبائث, боьханиг царна хьарам деш ву иза. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, билгалдоккхуш хилла бусалба нахана цӀена муьлхарг ду, и хьанал ду олуш билгалдоккхуш, боьха муьлхарг ду, иза хьарам хилар билгалдоккхуш. Цундела, ومعلوم لدى كل عاقل, муьлххачу хьекъал долуш волчу адаман хууш ду, أنه لو سئل أين يضع الدخان, и сигерг бохуш йолу хӀума муьлхачу хӀумане дуьллур дара ахь? هل يضعه تحت الطيب أو الخبيث؟ Оцу хьадисехь оцу пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цӀенниг хьанал деш, тӀаккха боьханиг хьарам деш бохуш долчу оцу аятехь, оцу цӀеначун юкъа юьллур яра ахь сигерг, я оцу боьха ю бохучун юкъа юьллур яра ахь аьлла хаттар дича, муьлхха шен хьекъалехь волуш волчу адамо ша и узуш валахь сигерга, цо ша тешалла дийр ма дара боху Ӏелимнаха, и боьха хиларна. ХӀунда аьлча иза боьха хилар цунна зе дойуш долу дела массарна, и узуш волчунна цхьаьна. وصح عنه صلى الله عليه وسلم, пайхамарах сецна а ма ду, цо аьлла хилар: لا ضرر ولا ضرار, адамо ша шена зе дар дац, мегаш дац ша шена зе дан, я шегара нахана зе далийта йиш йолуш дац. وقد ثبت بشهادة الأطباء المختصين أن التدخين سبب إصابة تسعة من بين كل عشرة من المصابين بسرطان. Лохкишна рак цамгар кхетта волуш волчу иттан юкъахь исс сигерг бахьанехь кхетта хуьлуш ву боху. Именно оцу направленехь болх беш болчу лоьрийн тешаллица. ТӀаккха и ша шена зе деш ца хуьлу оцу адамо. Ша шен дегӀ хӀаллакдеш ца хуьлу иза. Къуръан чохь Дала: «ولا تهلكوا أنفسكم», шаьш шайн догӀмаш хӀаллак ма дойла аша ма боху. «ولا تلقوا أيديكم إلى التهلكة، ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة». Шайн догӀмашций, шаьш шайн куьйга шайн догӀмаш зе ма дойла аша боху Аллахо Къуръан чохь. Цундела и сигерг озар хьарам хилар сецна ду Ӏелимнахана гергахь. Ша-шен дегӀан зе деш ву и сигарка озарца. И сигарка узу заманчохь шена уллехь нисвелла волуш волчун зе деш ву иза. Пайхамар хьадисехь боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, маликашна зе хуьлу адамана зе хуьлуш долчу хӀуманца. Хьо сигарка а оьзна, хьо ламазе магӀаре дӀахӀоьттича, хьайн уллехь лаьтташ волуш болчу бусулба вежаршна а зе ду ахь оцу хьажанца. Иштта оцу ламазехь долуш долу, оцу присутствовать деш долу маликашна а зе ду ахь оцу хьожанца. Цул совнах хьайн чохь йолуш йолу хьайн хӀусамнанна а зе ду ахь оцу сигарка хьожанца, хьайн берашна а зе ду ахь. Лулахь а ду ахь, колахь а ду ахь. То есть хьайн дегӀан дина ца Ӏаш, хьайн гонахьа мел долуш долчу хӀуманна оцу сигарканца зе деш ву хьо, зулам деш ву хьо. Цундела и сигарка хьарам ю, тӀаккха и озар Къуръанций, суннатций сецна ду и хьарам хилар. Дала и боьха йолу дела хьарам йина хьуна, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, ахь хьайна, нахана цунна зе деш йолу дела хьарам йина хьуна. Цул совнаха и сигарка озарца хьуна цхьа цамгар а кхетта, масалан, рак легкий кхетта, хьо лахь, айхьа хьайн дегӀ дийнарг хуьлуш ву. ТӀаккха автоматически доккха къа ду ахь деш дерг. Доккха къа ду ахь деш дерг, цундела сигарка хьарам ю, яц аьлча, цхьа а шеко йоцуш хьарам ю иза. Хийлаза олу адамо, къаркъа ма ду Къуръан чу хьахийна, а сигарка оцу Къуръан чу хьа цӀе а йоккхуш хьахийна ма яц. «ويحرم عليكم الخبائث» аьлча, шуна боьха мел ерг хьарам ю бохуш долчу аято Ӏам ду иза, Ӏам боху общий смысл йолуш ду цу юкъа. Сигарка а йогӀу, анаша ма яц Къуръан тӀе хьахийна, иза а хьарам ю. Наркотик ма яц Къуръан чу хьахийна, иза а ю хьарам. Насвай яц Къуръан чу хьахийна цӀе йоккхуш, иза а хьарам ю. То есть цӀе ца яккхарха, цуьнан далил ду и хьарам хилар. Боьха мел ерг аьлча, оцу пайхамар заман тӀера хьа, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къематде кхаччалц юкъа мел ер йолуш йолу, боьха мел йолуш йолу хӀума цу юкъа йогӀуш ю. Узуш хуьлийла иза, молуш хуьлийла иза, тӀехьокхуш хуьлийла иза, башхалла яц. Пайхамар заман чохь йовзуш хилла хӀумаш ма яц хӀара хӀумаш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела общий смысл йолуш долчу Къуръан аяташний, общий смысл йолуш долу пайхамар хьадисашний юкъа догӀуш ду иза. И санна долуш долу хӀума къематде кхаччалц юкъа мел йолуш йолу, боьха мел лоруш йолу хӀума. И хьарам хилар сецна ду. Дала и санна долуш долчу вочу хӀуманах лардойла вай. ХӀинца хӀара мархий баттахь цо тоба дина, и дохкох а ваьлла, вуха ца ваьлча, маца вер ву иза? Маца вер ву иза и санна долуш долчу вочу хӀуманах вуха? Дала ша реза волчу хӀуманна тӀехь тавфикъ лойла вайна, ша реза воцучу хӀуманах лардойла вай. والحمد لله رب العالمين.